Pathian Thianghlim ilo ngai thlangu Chronicles hnihna bung sarile bung riat Chronicles hnihna bung sarina temple hlan tin Solomona ahan tong trai zo chuan vana tangin mei alo chuka halral thil hlan le in thoina te chu aron kangral ta a tin lalpa ro puina in chu alo khatta a lalpa ro puina lalpa in chu ati kha awangin lalpa ina chuan pui thiam te chu an lut thei talawa tin Israel thla de zong chuan wana tanga meilo chukle in chunga lalpa ro puina chu an en renga lungrem chunga chuan maya leisi in han bok khupa ani chu thasia angil neina chu kumkhua in awm donani ti in chibai han buka lom thu an soya ti chuan lalle mi pui te chuan lalpa ma in thoina te an hlana lal Solomona chuan in thoina bong pa siang ni le sang ni le beram nuai khat le sing ni a hlana chutiang chuan lalle mi pui te chuan pathian in chu an hlana tin pui thiam te chu an mun thewa an dinga tin levi ho te po chu lalpa hne na lom thu soina na phua angil nei na chu kum khuwa in om donani tia lalpa faknana davidan man thin thil ri theine na lalpa hla sa in an ding boka tin pui thiam te chuan to torot an hama Israel mi zong chu an ding thupa tin Solomon chuan lalpa in mazona hung chung kot lai tak chu ati thianghlim boka chuta chuan halral thil hlante remna thil hlan thaute a hlana Solomona dar mai cham siam chu halral thil hlante changphut thil hlante thaute hlan nan atet luat tukawangin chuti chuan chumi tum chuan Solomona le Israel mi zong mi pui pung khom na satak chu hamat kholuna tanga aikup ram lui thlenga mi tenen nisari an kuta ten niriat ni chuan in khom na haro pui tak an neya mai chamlom na tan nisari an oa kut nia tan nisari an oani ten thlasari na nisom ni le ni thum ni chuan mi pui te chu atrin tira lalpan davida le Solomona le ami Israel te chunga athatna alantira wang chuan hlim tak le lom takin mi te chu anin lama an hota Solomona nena pathiana in lar le chuti chuan Solomona chuan lalpa in le lal in chu apui tlin ta a Solomona chuan aril ruwa atum ang takin lalpa in le ama in chu tluang takin apui tlin ta a tin zana Solomona nena lalpa haron in lara a nena itong try na chu kalo hria a he mun hi kata na in thoi na ina karuat to e vante ka khara ruwa te sur lawemo khaw khuap te ka tira ram te ati chia te mo kami te zinga hri kalen ti re mo poin kaming pu kami te chuan in ngai tloma an tong traya mizona anom dan sual ten hoisan chuan wana tangin kalo ngai thlanga an sual te katidamanga an ram chu katidam leang he muna tong trai na hian kamit kalenanga kabeng kachiang chuta chuan kaming kumkhua aom theinan he in hi karuata kati thianghlim to ani chuta chuan kamit le ka thinlung om kumkhua toang tin nanga chungchang thuwa po ipa davida anga kamit muwa ioma thu ka pek angzel chia ioma ka thuruat tele karo rel te pom chuan Israel te zinga ro rel tu ipngai lowang tia ipa davida ne na thu ka thlunang khan iram lal thu thleng ka tingetang amai ro chu in ma kazam kadan tele ka thupek te in hoisana pathian dang te rong in bola in biak chuan anmani ka pek ramata hi katiboral lawanga tin he in kaming ta na kati thianghlim to sa hi kamit mu phak lowa kason bo dayanga nam tin zinga tiel na le chelama te khin na kasiamang tin he in sang tak hi akianga kalapiang in mak antianga
inga tinge he ram le he in hi lalpan hetianga ti an tiang tin lalpa an pile pute pathian ai gupta ramata huai chuak tu chu an hoisana pathian dangte an vona an biaka an rong te an bolta ka wangin heng chiat na zong hi an chunga athlen ti rani hi an latiang atia Chronicles hnihna bung riatna Solomon thil ti te tin heti hi nia Solomon an lalpa in le ama in na sak chung kum som ni alo vei chuan huraman Solomon a khua apek te chu Solomon a chuan adina Israel a thla te a om tira tin Solomon a chuan hamat zoba abeya a hnea tin thalera tatmor adina hamata bungroda na khua te nen tin bethoron chakta jok le thlang ta jok po kulte kong khar te akal na te nein adin boka tin balat khua te abung roda na khua zong te atolai lir da na khua te asakor chungchuang mi te om na khua te Jerusalem le Lebanon le aram chung zong a Solomon a chuan aduang angin adina tin Israel a thla te nivelo hit thote Amor hote Peris hote Hif hote Jebus hote thla Israel a thla ten anti boral lo chu rama la om te chu Solomon an chia hlo na thoka aroi lui pola asiama tun thleng hian Israel a thla te ro chu Solomon an ana thok tu chia hlo tan asiam velova indo mi te asipai ho tu te puipa te atolai lir le asakor chungchuang mi ho tu te an nizoka chung te chu mi pui te ho thin tu Solomona puipa berte an nia zahni le somnga an ni tin Solomon a chuan Pharaoh fanu chu Davida khopuyata apuala in asak saka chuan a huai chawa kanupui chu Israel lal Davida ina chuan om tur ani lo lalpa bom lo thlen na mun thiang hlim mani ati ani chudi chuan Solomon a chuan hul hliap malama asiam lalpa mai chama chuan mosia thupek angin ni tin atana bituk tok angzelin cholnia te thatharnia te kut binei kum khata voi thum changdoi dim tel lo ku ta te cholkar khata te bok te ku ta te halral thil hlan te a hlana tin apa Davida lo ruat ang khan puithiam pol tele levi ho te chu an chan pual thewa ni tin tho tulang zela fak tur te puithiam te ma rong bol tur te in aruata tin kong khar tina apol pola veng tu te aruat boka chutiang chuan pathian mi Davida chuan alo ruatani lalin puithiam hote levi hote thu apek chu engkongama sum thua te po an ngai tha ngai haulo tin lalpa in an din tran tira tanga an pei thlengin Solomon alo buat sai ang chia ane te chuan lalpa in chu puitlin ani ta a chudi chuan Solomon a chu Edom rama tui fin riat kama Ezion gebera le elota akala tin hurama chuan achia hlo tui fin riat ta chethang mi te chu long te ne nakal tira Solomon achia hlo te nen Ofira an kala chutami chu rangka chaktalen zali le somnga an ron hona lal Solomon nena an ron thlena athu thiang hlim kan chiar lalpan kan zatan mal min som sakro se amen